koj rov qab mus nrug koj tus hluas nkauj dab tsi. Kuv ntseeg tau niaj hnub no tias koj twb mus nrog nws pw tag na, yog koj tsis khaus na. Koj xav zoo koj cov lus no mas puas muaj ib tug neeg khaus? Sawv daws yeej khaus na, txhua tus yeej khaus na. Yog koj ua neeg nyob ntiaj teb no muaj lub paum thiab muaj tus qau yeej txawj khaus na. Yog li no koj puas muaj? Kuv ntseeg tau tias koj, kuv ntseeg tau lawm hais tias tau nws pheej yuav mus nyob nws tus kheej na es nws tsis nrog niam tais yawm txiv nyob na. Vim hais tias nws tus poj niam mus ua hauj lwm ib hnub ib hnub ces nws thiaj li tau mus tau zoo nyob ces thiaj tau zoo mus hlob rau nws tus hluas nkauj saib xwb. Yeej yog li ntawd mas nws yeej txawj khaus ne, puas yog? Es txiv neej peb hnub niam na, peb hnub ces koj tsum txawj los na, puas yog? Ces koj yeej txawj khaus na, koj txawj lim ua na, koj yuav cas tsis txawj khaus na? Koj puas xav mas, yog koj tus poj niam tsis txawj khaus ces nws kuj ruam dhau lawm, tab sis nws txawj khaus ne ces nws kuj tsis ruam. Es koj ne ho zoo li cas tiag? Yog kuv ntseeg tau tias, thaum no ces kuv ntseeg tau lawm hais tias nws muab tawv dev npog nws ob lub qhov muag lawm xwb. Nws niam nws txiv mas ntshe kuv paub nws txaj muag tuag. Tsis ntev no ces nws lub tsheb yeej yuav poob mus, nws lub tsheb yeej yuav poob piam poob pua poob xeb poob lwg pais, nws yeej tsis muaj nyiaj kho lawm na tus dev no na. Nws lub hom phiaj na, kuv ntseeg tau lawm tias nws lub hom phiaj tuaj teb chaws no na, nws xav hais tias tuaj txog los ntshe paj ntaub tseem muab plaub tsib puas rau nws cia hauv nws lub hnab tsho na. Ces nws ua tus huab tais ces niaj hnub noj niaj hnub pw noj pw haus xwb ces nws yuav cia kom nws cov nyiaj no ntau ntau, ces nws rov qab coj mus ua lag luam nrog nws tus me niam nkauj mos ab tid xwb no na. Tab sis mas nws twb tsis paub tias nws twb yuav liam txwv sai sai no na. Nws rov qab txog ntua teb chaws Nplog ces nws mus tsuj teb chaws Nplog ces tsis ntev ces peb lub hlis tom ntej no xwb ho nws ua txiv dev nqov ntug xwb. Tsis muaj nyiaj, nyiaj hli tag tu. Hnub no paj ntaub tsis pab koj los koj ces nyiaj hli tu. Seb koj puas muaj tswv yim mus nrhiav noj nrhiav haus thiab koj puas mus ua liaj ua teb thiab koj puas mus tiv tshav tiv nag xwb, dhau tag tsis muaj ntxiv os. Tus poj Hmoob, poj Hmoob Mes Kas tus twg na tsis khaws leej twg qub, cov neeg siab phem li no. Cov neeg zoo mas peb khaws na, tab sis cov neeg siab phem na tsis muaj ib tug poj Hmoob Mes Kas twg yog khaws koj. Cov nkauj Hmoob Nplog puas khaws xwb. Tab sis kuv xav tias cov nkauj Hmoob Nplog na, cov neeg muaj hlwb na, cov neeg txawj xav hlub nws tus kheej li kuv tus viv ncaus wb no na, tsis yuav koj thiab os. Koj tham aim mas tau mas tab sis lawv tsis kam yuav koj, lawv ua si nrog koj xwb, ib yam li koj ua si nrog peb tus viv ncaus. Tsis nco ntsoov xab maim no na, koj tus qau yuav noj ib pluag los tus hluas nkauj ntawd yuav tau noj ib pluag thiab, koj thiaj tau muab koj tus qau ko mus noj ib pluag na. Tab sis nws tsis tau aim dawb dawb. Nws tsis khaus ces tej zaum nws tsis nrog leej twg pw. Kuv ntseeg tau li no. Tso kuv ze ze thiab no. Hais rau kuv tus niam ntxawm thiab kuv tus txiv, kuv tus kwv ntawd, yees thiab kuv tus niam tij tij laug pem zos thiab, koj tseem hu mus hais rau kuv tus dab laug tias hais liab tsi thiab. Hais tias kom kuv nrog koj pw, mas tsis paub txaj muag tshaj plaws, ib tug poj niam mas liam thiab xuab tshaj plaws. Wow. Ib tug neeg es yug nws tau 8 lub xyoo no es nws cem ntais txiaj ntais ntsig es nws cem qhov dev qhov npua li no na yom. Cuag li nws tsis txawj ua li, cuag li peb tsis yuav nws dab tsi. Peb yuav nws ces peb yuav, nws tus niam Paj Ntaub yuav nws ces yuav nws rau qau xwb mas nws yuav dab tsi na. Es nws puas nco qab txog thaum Paj Ntaub mus txog tim Nplog teb es nws ua zaj ua ntxeev es yuav coj Paj Ntaub mus lwm qaib es nws ua cuag no ne, es nws thaum es thawj thawj hmo nkawd pw ua ke no es nws tsis hnov Paj Ntaub ua qaj los yog nws niag qau mus ntsaws nws pob ntseg na. Paub los ntshe Paj Ntaub ua nws xwb thaum ntawd na, saib puas yog Paj Ntaub ua nws xwb. Kuv ntseeg tau tias yuav tsum yog nws ua Paj Ntaub xwb as. Peb cov poj niam no peb tsis lam tsaj txiv neej yooj yim os. Kuv xav tias thaum ntawd ces ntshe nws muab nws rab niag qau ntsaws nws pob ntseg lawm es ntshe nws thiaj tsis hnov Paj Ntaub ua qaj no. Siab phem tiag tiag. Kuv mloog nws cov lus no xwb ces kuv xav tias nws ces tuag zoo dua, tsis tas nyob nyam av li. Zoo yog hais tias rov qab mus tus Nplog, tsis hnov ib yam muab tso kom ze. Kawg nkaus li as. No kuv hais muab tso lub tooj. Khaus dhau los tsis paub lawm, tsis paub tias poj niam Hmoob Meskas yeej hais kab kab hais los yeej hais lus hais kiag hais kiag li koj hais los yog koj ib leeg thiaj hais li ko xwb. Kuv thiaj tias ntsib wb ob tug no ne, ntsib koj tus poj niam Paj Ntaub ces koj cav mus yuav teb coj tshuaj los coj los rhuav rau kuv haus kom kuv nrog koj pw no, kuv tsis nrog koj haus li mas koj npau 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 o o o o o nciab. Koj paub yog vim cas? Koj tseg koj lub cev, koj tseg koj tus kheej no koj tus hluas nkauj xwb na. Koj xav peb ruam no. Ib tug neeg tuaj txog nyuam qhuav tuaj txog tias tsis nrog poj niam pw tos tau 8 lub xyoo no, koj xav peb ruam no. Yog paj ntaub xwb, yog kuv ces twb muab koj xa ua ntej peb hnub, ua ntej koj tuaj. Tsis xa koj ces kuv xa koj noob qes ntag ho. Tiag tiag ho, kuv tsis dag koj na. Kuv yuav koj rab qau xwb ho, kuv tsis yuav dab tsi li os. Yog koj rab qau tsis vwj ces bye bye xwb tiag ho. No tsis yooj yim, koj ntsib paj ntaub xwb, koj ntsib wb ob tug no tsis yooj yim na. Tsis nrog koj pw mas koj hnub nciab, ua cas xav nrog koj pw lawm. Muab tso, muab tso ze koj ib tug neeg zoo, nyob hmo niaj hnub nrog kuv sib cav sib ceg xwb, kuv cas xav nrog koj pw. Muab kev hlub sov siab yus na yog. Tus twg poj niam nej ces muab kev sov siab rau luag ces luag kuj tsis cem yus xwb, yus twb tsis ua yus txoj hauj lwm ne. Puas yog? Ua neeg no na, ua cas thiaj tsis sib cav sib ceg na? Nws yog tus nrhiav teeb meem tas li tas li ces tsuas zoo paj ntaub tsis ywg nws, paj ntaub tsis ywg nws ces paj ntaub yog tus phem xwb no mos, thaum cov neeg ntxeev siab ces coj li no los mos. Ib no mas nws xav tias ntshe peb nkag tsis tau nws lub hlwb, nws lub niag hlwb es tag mas ntawd es cas leej twg thiaj nkag tsis tau. Neeg lim hiam no na. Tam sim no kuv tsis hais tsi, kuv tsuas tias lub ntuj nyob saud, tau 8 lub xyoo no koj ntxias peb tus viv ncaus no ntev dhau lawm, npam lawm. Hnub no koj npam lawm. Npam lawm. Lub ntuj hais tias yog lub ntuj zoo rau koj na, ces lub ntuj ua koj twj ywm koj tuaj txog Meskas tsis muaj leej twg paub hais tias koj tham pog laus yuav pog laus li. Twb tsis muaj leej twg paub tias koj tuaj txog teb chaws no es koj yuav tsis qw lam lam vaj vaj, tab sis lub ntuj ua rau koj qhib koj lub qhov ncauj tus nplaig no es niaj hnub seev, es tuaj txog los tseem tuaj tua nas tua noog, yus twb paub tias teb chaws no tua nas tua noog txhaum, yus tseem coj li yus nyob teb chaws Nplog, es yus lub siab no twb tso tsis tau teb chaws Nplog tseg, yus tuaj dab tsi na? Es koj tuaj tus dab tsi, koj tuaj ntxias nyiaj los koj tuaj ua dab tsi na? Teb chaws Meskas tsis txais cov neeg siab phem na, cov neeg lim hiam na. Ces lub ntuj thiaj txob rau koj, kom koj los hais thib tom txhua hnub txhua hmo ces ua rau koj vwm ib hnub ib hnub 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 ces hais tej lam lam vaj vab ces koj hais tias peb Hmoob Meskas ntxub koj no yom, tab sis peb tsis ntxub koj. Tej no koj rov qab ua rau koj tus kheej kom peb txhua tus paub hais tias koj yog tus neeg siab phem siab txias ntshav siab lim hiam no xwb. Rau qhov tias tsis muaj leej twg qhia na, koj tus poj niam kawg kiag na, nws twb tsis kam tawm los nrog koj ua ib daim thiab thov na. Peb txhua tus twb thov na, kuv tus kheej kuv tsis tau thov na, tab sis kuv hnov lawv thov coob coob tus hais tias kom muab koj tus poj niam los peb saib, koj thiaj tias nws tsis kam tawm no xwb na. Nws twb txuag koj lub ntsej muag txog qhov no na, es hnub no koj xam maj hais tias nws yog tus rhuav koj. Kuv ntseeg tau hais tias tsis yog leej twg rhuav na, koj rhuav koj tus kheej vim hais tias lub ntuj pom tau tias koj yog tus neeg siab phem lim hiam. Koj noj nws nyiaj ntau dhau lawm, koj dag nws ntev dhau lawm, ces hnub no txog koj hnub lawm, koj npam ne. Koj tsis tau npam tag os, tseem tshuav kev npam ntau, tab sis koj ev tsis tag. Paj ntaub cov kua muag poob pes tsawg lub ces koj ces lwm hnub ces yeej poob npaum ntawd hnub. Tab sis koj no ces ua li koj hais, ua ntej nws yuav tuag ces ntshe nws lub npe ces nws lub qhov ncauj ces thov paj ntaub tsis tseg xwb os, txog hnub nws siav tu. Cov no tsis yog koj txhob liam rau peb tus viv ncaus paj ntaub na, cov no yog koj ua rau koj tus kheej na, nco ntsoov na. Koj txhob chim rau leej twg, koj txhob chim rau kuv, koj txhob chim rau kuv tus viv ncaus wb no li na, koj txhob chim rau Ntaj Neeb, koj txhob chim rau wb tus brother es nyuam qhuav tuaj es Kelly tus txiv ntawd na, koj txhob chim leej twg, koj rov qab chim rau koj tus kheej hais tias vim koj ob daim tawv ncauj no na, lub ntuj qhia koj hais lus no, lub ntuj qhia koj vwm na, koj cia zoo li tus neeg vwm, zoo li tus qaib tuag tshaib, zoo li ua li kuv ntsia koj ces twb ntsej muag ces twb daj rhuv xwb na. Es npaum no kuv xav na, thaum kawg ces ntshe nws tseem yuav chim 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 rau nws tus kheej ces ntshe nws tseem mus muab nws niag qau txiav pov tseg lawm. Paub lawm. Vim hais tias tim nws tus qau ne, nws tias tim nws tus qau xwb ua ntej ne. Nws tias nws tsis, thaum kawg ces nws rov qab chim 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 rau nws tus qau ces vim nws khooj nws tus qau no, nws tsis cia nws tus qau khooj nws na ces thaum kawg ces nws yuav rov qab mus muab nws qau txiav pov tseg. Tsis paub, tab sis tam sim no ces kuv paub tias nws tsis muaj qau los nws thiaj li tsis nrog poj niam pw. Tab sis kuv li mas kuv hais ncaj rau koj na, yog kuv tos koj na, tab sis kuv tsis tos koj, yog kuv yog Paj Ntaub, kuv rau Paj Ntaub txhais khau na, peb hnub koj tsis nrog kuv pw ces kuv thiab koj wb ces kuv muab koj xa rov qab tiag. Vim kuv yuav tsi, kuv yuav